añárar ducmon zibá de asé Mog edde Borma asé, híba baade asé, híttinore boro ducmon zibá niki de asé añárattú muúntu accíl, ducmon íbaré añára etodin siní no fari. Mog edde Bormaye añáráre edún zulum gorí faijjé dé, Bangladece hátiyar donor zoriya, Bangladece añáráre holla tulí faitto, holla tulto no de dé yíanolla bóli, añáráre Mog edde Bormaye etodin engorí zulum gorí faijjé dé. Entólla ARSA hoódde zibá fathi asé, íba kuri 50 bosór foijjonto ói ARSA hoóde íba uiththé dé. ARSA íba giya mazé accíl, Bangladecór mura bútore accíl, Bangladecór baade asé, Bangladecór bútore accíl. E fathi híbaye Mog edde Bormar loi larái gorí aré de asé, dec loibo buli dhoore de asé, Bangladece de asé, híbare de asé, mojbur gorí raikkíl. Dhoóñr dhoóñr hátiyar faile de asé, dhoóñr dhoóñr hátiyar íbar golto no dito, cúno cúno hátiyar gín hítarare dito, dhail bát diyaré faní hábaito, baade asé, tarár loi gom asé fán gorí bútore bútore dhoóñr dhoóñr ducmoni ókkol de asé, ARSA re goittó. ARSA hín tháar gorí no faitto. Bangladece añáráre modot gorér, Bangladece añáráre zaga diyé, Bangladece añáráre sáñt der buli hoiyóre, tará de asé át tali maitto. Mogor de asé Bangladece ARSA re ki zulum goijjé dé bútore bútore hín zodi ARSA zodi demak golai di saá de óite gile ARSA de asé fura zibon bór de asé foórai no fare dé. Hé tottór ducmoni Bangladecór hókumote goijjé dé híyan ARSA ye suke dekíbiyó, zanibiyó. Dusára lombor, añáráre de ARSA re kessú goittó no de, no de Bangladece. Yiánor zoriya Allah taala de asé Bangladecór hókumotor uore, Bangladecór de asé zonogonor uore Allah taala de asé laánot adde gozob kehón nazil gorouk. Añáráre zendilla ocánti perecani mazé raikké, e Bangladecór hókumot ibáre di, e Bangladecór zonogonor uore Allah taala de asé endilla azab, Allar azab nazil gorouk. Dui lombor, añárar uggúa de asé mastor Muhibullah sáb. Zibá niki de asé holla tuliyaré, uor mikká holla tuliyaré de asé fura duniyaré zanai di faijjé Rohingya koum ibá mozlum. Rohingya koum ibá de asé kessú saádde no, duniyattún sirif de asé hók saádde hotá yián zottor mazé fura duniyaré zanai di faijjé. Rohingya koumor bútore ettór holla kiyólla uçí failló buli hoi, Bangladecór hókumote de asé crossfire diya bái. Rohingya koumoré zin ARSA buli hoór eriya. E Bangladecór hókumotor dalal accíl, Bangladecór hókumotor gulam accíl, Bangladecór hókumotor zani accíl, Bangladecór hókumotor luwatet accíl. E Bangladecór hókumotor de asé giya asé, ki hoó niki fundu fuan accíl. E endilla gorí tákonor zoriya de asé, hítara de asé Bangladecór honó mafi no fare. Bangladec ibá añárar hottó ducmoni ande honó ARSA mafi no fare. Ehóno mafi no fare hítara. E Bangladecór dhahait zibá niki de asé ARSA fathi accíl, híbare hátot loi, híbare muúntu di Bangladecór hókumote de asé Rohingyare bazai dibálla buli crossfire diye Bangladecór hókumote. Dui lombor ducmoni. Tin lombor ducmoni, zettór mazé de asé 2017 mazé, 16 mazé Rohingya koumoré Mog edde Bormaye beci beci zulum gorér. Rohingya koume de asé gór fura, Rohingya koumor gór fura di féler, Rohingya koumor maa boinaindóre zulum gorér, zena gorér, baade asé dhon doulot sompotti zettór mazé hári lor. Honó kiyóre sára zettór mazé nái, honó uggúa leidar zettór mazé nái, honó kiyóre buzáibálla zettór nái. Faní zammari zammari Rohingya koum de asé Bangladecór ókkole fara cúru di. Bangladecór hókumote militari lamai diyaré, mane bordaror mazé militari lamai diyaré, zedún Mog Bormaye kulor uore maijjé, Bormar hé kule, hédun Bangladecór hókumote de asé fanír mazé maijjé guli. Uiththó no de. Lastottú untí uçé Bormar hé kule de asé, Mog edde Bormaye marer, ar de asé, eçé hátu uçí baicór mazé Bangladece marer. Duniyai dekké, héçe de asé Turki ar de Malaysiar hókumot nozib accíl, Malaysiar hókumotor mazé nozib accíl, Allah rahám gorouk. Besara Allah háyat daraz gorouk. Toi baade asé Turkir de asé Erdogan. Allah taala íbar háyatoré daraz gorouk. Tará dunúzone lamiyaré baade asé Bangladecór mazé asé hoódde hondilla, tor zagar mazé zedún besa kina hísabe zedún thiañ luwa foré beggún thiañ añára tuloni, taráre zetodin hába fori na añára hábaiyum ni, toré kule sára febala uore zaga de. Héngorí Bangladecór ziyán niki de asé giya Kaccó Bazar elaka asé, híyanor guñça kiniyaré, Turki ar de Malaysiaye kiniyaré Rohingyare zaga diye. Zaga di baade yó de asé Bangladecór hókumotoré thiañ hín di félaiye, Turki ar de Malaysiaye thiañ di félaiye, di félai baade yó de asé, ehón de asé, héçe de asé, zin kemp ókkol asé, kemp hínottún de asé, ódde thiañ lor Bangladecór hókumote. Baár decót de asé, añáráre modot goré Bangladecór hókumote eddúk faní yó dedde nái héçe. Bangladecór hókumote eddúk faní no diyó, no dibiyó, diyato nái. Óine, baár decór hókumotottú dedde hín ódde Bangladecór hókumote háir ó baade pablikore borak gorí, Bangladecór pablikore borak gorí der. Rohingyare ódde asé, 100 borator mazé asé, ek borat fadde. 99 borat Bangladecór hókumote hái feler. Tin lombor, sair lombor zulum. Bangladecór hókumote sair lombor zulum añáráre ki goijjé? Zibá niki añárar ARSA jomaat, óine? Zibá niki añárar ARSA jomat asé, ARSA jomat ibá de asé, nizor zulum, nizor koumor uore zulum adde bordac gorí, ói zulum adde, ki hoó de, nizor koumor uore zulum óiye de añára bordac gorí no fari. Nizor koumor bútottu uçí ar de asé kissú maincé hátiyar dóijje ARSA buli hoi. Ine ARSA de honó kissú gorí no faribó, no fari, goríbar tará to kissú nai yó. Hítara Bangladecor fundu fuain de tolla. Toi ítara Bangladecot no góli ar Bangladecor loi ar añára no bazi ar de asé, añára de asé nizor dec añára azad gorí sai buli hoi. Hodún manúic te ere zeto mazé hátiyar dóri Mog adde Bormare mara cúru diye, Bangladecottu de asé fori utar. Bangladecor hókumottú fori utai uiththé. Masudar hókumot, héça Sudizzanar hókumot. E baade asé, híbare hótom gorí dibálla buli aré. Añárar ARSA jomator zibá lidar accíl, añárar cáh hoilé hoó, raza hoilé hoó, añárar ibá murobbi hoilé hoó, añárar lidar hoilé hoó, zibá añárar foran hoilé hoó, zibá niki de asé añárar de asé suk tuli saiyé, zibá niki de asé koume zulum háli ki gorá foré de ham yián añárar cíkaiyé. Hé enuggúa lidar dóri aré de asé fura duniyare bezzoti gorí zulum gorí dahár. E Bangladecor hókumot ibá de asé aijja ducmon no, héndilla buzá za de, 60-70 bosór foijjonto zedún añárar zulum goijjé Bangladecor hókumot ibá mazé cíyar accíl. Mog adde Bormaye añárar ze 60-70 bosór zibá añárar zulum goijjíl, e zulum ibá mazé cíyar accíl Bangladecor hókumot. Añára buzí no fari, añára sini no fari. Bangladecor hókumote ibá mazé cíyar diye kiyólla Bangladecor hókumotor laf ki? Mog adde Bormaye maron, refuji banai Bangladecor hókumore don, e baad asé, baad decottu sanda tuli tuli, refujir baad asé, sanda tuli tuli Bangladecot hon. Bangladecor sipuari. Kiyólla Bangladecor mazé telor kua nai. Bangladecor mazé honó bagan nai. Bangladecor mazé honó faní nai. Bangladecor mazé honó kiyá sipuari jinis nai. Bangladec hoó de ibá de asé refuji kemor modot loi Bangladec hoó de yián soler de. Bangladecor hókumotor mazé de asé beton dibálla, Bangladecor fulic fiyadare beton dibálla hítiyar do nai. Refuji zodi se Bangladecor mazé no táke goile Bangladecor hókumot, Bangladecor zin gana goinno ókkol asé, ítara gana de Suna Bangla, Suna Bangladec. Añára Sunar Bangladec no, himi Suana Bangladec. Añárar hotá mazé uggúa asé de Bangladec báte céc, héndilla uggúa hotá accíl, kiyólla Bangladec hoó de yián endilla jinis de, hítara bát háito bát no fade manúic. Gasór fata hái hái baade asé, doriyar fúñtke hái zindigi goré de hodún koum. Aijja hé koume de asé Rohingya koum, zeto mazé refuji bana faijje, Bangladecor ekkán nam duniyar mazé ói giyé goi. Yián e ham yián baki rakíballa buli Bangladecor hókumote añára zulum goré de. Añára Rohingya koumore dahái dir, ó Rohingya koum. Bangladecor hókumote añárar honó afon no, Bangladec hoó de ibá de asé honó musolman no. Bangladecor hókumot zibá asé ibá musolman hókumot no. Ibá Mog adde Hindur hókumot. Bangladecor mazé zin fulic fiyada baade asé, ibáre me folana dosana, océ mocé Masud ól asé, beggún de asé Mog adde Hindu. E hétolla buli Bangladecor hókumot ibá Hindu hókumot, munafek hókumot, cóitan hókumot. Bangladecor hókumot cóitan hókumot, munafek hókumot, ar de asé kafer hókumot. Bangladecor hókumot ibá musolman hókumot no. Bangladecor mazé zibá musolman buli hoór ibá giya Jamati Islam zibá asé, Alem Party híba asé de. Híbar zoriya de asé, kissú musolman de asé, ítara dahái di de asé, kissú musolman hér bútore banar de. Entore Bangladecor hókumot zibá asé, ibá de asé, Kuran Córifor ayat uddá no zane de, ar nomazor niyot uddá no zane de, héndilla hókumotor manúic ín. Elóm nai de manúic. Hí jahil ókkol, kutta ókkol. E jahil adde kuttare de asé añára afon no banaiyaré, añára afon no buziyaré. Afon no banaiyum, afon no buziyum. Añárattú zodi dec azad gorá fore goile Bangladecor honó sáñt no loi, Bangladecor honó sáñt no magi. Nizor koume de asé, añára de asé, añára kucíc gorí aré zendilla añára Cekul Hadis, mane añára Cekul Hafez, Janab Ataullah sábe añára ziyán cíkai diye, Janab Ataullah sáb to mori zaibo goi. Ibá Bangladecor hókumote mari felaile mori zaibo goi. Híbattú gat ucúk óiye, ibá biyar loi mori zaile mori zaibo goi. Híbar honó kiyó ducmon uggúa marile mori zaibo goi. Híba honó de asé añáralla buli honó jan bandi no óiye. Kiyamot bor añáralla honó jan bandi táibo de hén no. Híba de eddin no eddin mori zaibo goi. Bangladec hókumot mari felaibo de, añára de suk híyan dekíra. Mari felaile íba mori zaibo goi, mogor Rohingya koume zibá ARSA jomat buli asé, añára ARSA jomatore zindigi bor modot gora táikkum. Zindigi bor añára ARSA jomatore baki raikkúm. Zindigi bor añára de asé zetodin foijjonto dec azad gori no fari, dec azad gori baade yó añára de asé nizor hamor uore de asé añára jori táikkúm. Fuisá asé de tará añára fuisá modot gori ARSAre. Zetaráttu gar bol asé, takot asé, hítara de asé ARSAr fúañti miliyaré añára de asé óde decor azadilla buli sáñt di. Añárar ham iín baade ar honó kessú ham nái. Añára fura Rohingya koumottú kucíc adde mehénnot nizor gín nizottú gorá foribó, foriyaye kessú nogoré. Entore de asé tuáñra só, duniyar mazé de asé hoto dhila fathi ókkol baindí, decor duniyar cánti lá bóli. Duniyar cánti goijjé náki ocánti goijjé? Fathi hín baindíye de, ziín niki UN hoór, ziín niki de asé, bóut dhoilla dhoilla nam eriya, hoto dhoilla fathi ókkol duniyar mazé bóle, duniyar cánti lá bóli baindíye de asé. E zedún duniyar mazé fathi ókkol baindí, fathi híne bekkúne duniyar ocánti gorédde, cánti gorédde kessú nái. Sirif musolmanor ocánti goron. Hé hotálla bóli añára Rohingya koum ibá musolman de hétolla. Añára musolman de hétolla bóli añára Islam dormo baki raikkúm, nizor koum baki raikkúm, nizor dec baki rakíbolla bóli aré bekkúne kucíc goijjúm incállah. Assalamu alaikum.